توی تلگرام و اینا نمیخوای بذاریم لینک هم میذاریم. بذارم من. درود تراپیستای عزیز دل، حالتون چطوره؟ درود. اومدین سامر گیم فست ببینیم امسال دیگه واقعا رزیدنت معرفی میشه نمیشه، چه بازیایی قرار بیان و خب بچه‌ها بذارین ما لینکو میذارم من تو تلگرام. میذاری؟ خب لینک لایو داری؟ خب عالی. من در اینستاگرام اعلام کنیم که لایو شروع کردیم. خب بذار ببینم. درود تراپیستای عزیز دل، حالتون چطوره؟ بچه‌ها لایو شدیم الان برای مراسم سامر گیم فست 2025 همراه آقا طاها. بله لینکشو براتون میذارم، بیاین داخل. درود ونداد، چرا بالا نه؟ درود ونداد جون، حالت چطوره؟ بذار کامنت ها رو اینجا من بیارم پایین. خب درود امیرعلی. درود بر بچه‌هایی که آمدن. خب کامنت ها رو چرا جابجا نمیشه؟ ها درست شد. خب به به کسرو جون عزیز، حالت چطوره؟ خب یه چیزیه دیگه بچه‌ها 3 دقیقه و نیم دیگه شروع میشه. بله چیز جالب. چه چیز جالب؟ چرا من استیکرهای پولی تلگرامو دارم؟ نمیدونم. حالا ازش استفاده نمی‌کنم. خب درود. او بچه‌ها به سلام کردن. سلام بر افرادی که به من سلام کردن. طاها سلطان. به افرادی که حتی بهم سلام نکردن. بله. چی رو دارن؟ بچه دارم با احوال پرسی میکنن. خب لینکو برای من هم میفرستی که منم تو اینستا بذارم؟ الان یک لحظه. خب به به بچه 4 دقیقه دیگه تا مراسم مونده. بچه بنویسیم به نظرتون چه بازیایی ممکنه معرفی بشن؟ آره آقا رزیدنت واقعا دیگه نه. بعد از این همه وقت یک رزیدنت نباید معرفی بشه؟ خب دست بر لینک درد نکنه تو جون. چرا من جد دارم اینا رو؟ یعنی چی؟ خب خوبه که. آره ولی عجیبه. خب این هم از استوری باز تراپی. خب من چقدر ریز میبینم کامنت ها رو. ریز میبینی؟ خب جدا چیزی میشه بزرگتر کرد این رو؟ من چرا دارم؟ اگه من یک همچین حرکتی رو بزنم این بزرگتر نمیشه؟ از کجا نه دارم؟ نمیشه. نه. خب بذار کامنت ها رو گوشی تو میدی تو رو چک کنم ببینم تو هم داری؟ آقا بذار کامنت باید بخونیم الان. خب این بچه چی گفتن؟ خب چرا استضافه فدراسیون نبودین؟ راستش بخوای یهویی انگار وقتش اعلام شد و ما برنامه‌های دیگه‌ای چینده بودیم و نتونستیم تایممون رو اوکی کنیم که لایو بشیم. بعد آره این دفعه رزیدنت خیلی شانس قاچاقچی زعفران ایران. قبلا سلطان زعفران ایران هست اصلا کسی میدونه داستان این چیه؟ آره واقعا احتمال زیاد رزیدنت معرفی بشه، یعنی خودم به عشق رزیدنت واقعا اومدم. گادافوار هم خدا کنه یه چیزی بیاد بالاخره. آره یک گادافوار ریمیکی واقعا خیلی حال میده. آره اگه اسم استودیو چی بود؟ اینسامنیاک هم یه داستانی کلا استودیو پلی استیشن خدا، یعنی خیلی وقت خبری ازشون نیست همه. آره رزیدنت ایول من مطمئنم، یعنی کلاش 95% احتمال میدم واقعا بیاد. آره وولورین و ونومی چیزی هم واقعا از چرا اسم یادم رفت. اینسامنیاک گفتم من. بله گفتم. توضیحاتش دادم. دیر چرا اینقدر یهو. پروتوتایپ کلا اصلا هیچ خبری ازش نشنیدم از همون مدت قدیم. آره مراسم پلی استیشن هم البته راستش بخوای از قبلیاش به نظرم بهتر بود، ولی واقعا چنگی به دل نزد. یعنی بازی نه بازی پلی استیشن نبود دیگه. همه برای ایکس باکس هم بود، به جز اون بازی مارولی بود توکون داشت اولش. دیویل میکرای هم ریمیک یه بازی جدید داشته. آره دیویل میکرای سری جالبی داره. گادافوار هم آره شایعه کردن مترویدوینیاه ولی نمیدونیم. جالب میشه.
جالب داره یک چیز یک خوشگلی بازی مثلا کوچیک‌تری بدن جالب به نظر. گیم پلی جی تی ای 6 رو بعید میدونم، راکستار خیلی دیر به دیر راجبش صحبت می‌کنه. آره و معمولا خودش مراسم برگزار می‌کنه آره. این چیزا، اینقدر که گنده شده اصلا. آره خودش برای خودش تنهایی شده. آره. هاف لایف 3 هم شایع شده بود بخواد معرفی هافلایف شه. 3 امشب ولو هم هست خب توی مراسم. آره. امیدوارم کانتر 1 و که 6 هم شاید یه چیزی بگیریم. آره. داین لایت دبیست اون هم احتمال شاید باشه که یه چیز ازش نشون بدن. آره اینسامینیاک، سانتا مونیکا و نمیدونم استودیو دیگه بود یا نه، ولی کلا هیچی نگفتن، فقط همینطور گفتن یک بازی دستشون هست. آره. ایمان در حال ادیت زدن ویدیوهای دیگه مونه بچه‌ها و چیز فرید هم بچه کار داشتش ولی احتمالاً تو لایو میاد یک سری بهمون میزنه. کمتر از 10 ثانیه. اوه خب بذار سویچ کنیم. اوه به به بچه آماده بریم ببینیم چه چیزی بالاخره معرفی میشه. گفته این ممکنه چیزایی باشه که بعضی از ویورا فکر کنن آفنسیوه که نمیدونم آفنسیو چه میدونین آفنسیو چی بود؟ یعنی ناراحت کننده باشه براش. ها فهمیدم. هشتگ ایمان مظلوم زدن. ایمان مظلوم. به به فرید جون درود. ونداد اگه پلاس بگیرم حتما میام ولی هنوز پلاس ندارم، ولی اتفاقا من خیلی دوست دارم لیگ آنلاین بازی کنم. درود بر آقا فرید. این چیزه اومد، این آقایی که سرگ موارد باز پیرمون کرد. جفیری. راست بچه اگه صدای شوکیس کمه یا زیاده حتما بگی که تغییرات رو براتون اعمال کنم. زینوی فارسی نداشتین نه بعضی بعضی وقتا مراسم ایکس باکس حالا امسالش نمیدونم نوشته خوندم اینجا داره ولی نمیدونم، شاید مثل دفعه قبل باشه. داشت بشه باحال میشه. دانته کی؟ یعنی احتمالا اونی که تو دیوانی کرایه نیست دیگه. من چرا صدا آخر یک کم و تأخیر دارم؟ زن منم یک کم خیلی کم دهنش باز میشه بعد میاد. البته طبیعیش هم همینجوری ولی خب این بچه چی نمیشن؟ صدا شوکیس کمه بچه هم. خب صدا شوکیس کمه الان بیشتر میکنم. الان بچه چطور شد؟ یعنی الان زیادش کردم. Now, before we dive into the excitement, let's take a moment to recognize just how dynamic our industry has become. Here's a look at the top 10 selling new games on Steam so far in 2025 by units, according to Game Discover Co. بیشترین فروش Lots of great games. دست از Now, the پرفروش‌ترین list بازی includes استیمه beloved تا franchises, الان but sitting از اول proudly سال. at number one with over 13 million units sold since February is Repo, a groundbreaking indie game crafted by a passionate team of just 10 people at Semi-Work in Uppsala, Sweden. Closely trailing it is Schedule 1, TVGS, a solo developer in Australia. It's inspiring that these indie creations stand side by side with heavyweights like Monster Hunter Wilds and the Oblivion remake. Absolutely. Now let's also applaud Claire Obscure from Sandfall. Okay. امسال پره و سال بعد حتی They سال might بعد get از some الان چند تا آیتی nominations at the end of the دنیا. year. We're not there yet, but it is a monumental achievement, earning the highest feature Metacritic score ever recorded for a game, all from a team of under 30 developers نشون who بیشتر برای نشون bravely دادن stepped قدرت away آنریل from انجین big جدیده بود publishers to آپدیتش. forge their own path. One thing is clear. With digital distribution and engines like Unreal, these most innovative projects increasingly emerge from outside the traditional publisher system. That's something to celebrate. But with more than 18,000 games released on Steam just last year, more than double from 2020, the challenge now is discovery. And that's precisely why events like Summer Game Fest, our partner showcases happening all weekend long, and initiatives like the Steam Next Fest are so essential. These events help remarkable games, big and small, find their audiences. And hopefully, if you're watching this show, you'll discover your next favorite game.
So, in that spirit, let's kick things off with a game from an independent studio who's thinking very big. In 2017, 4 developers broke away from AAA publishers to start their own course. Today, they're a thriving independent studio of 30 creators. And what you're about to see is a powerful testament to what passion, freedom, and a small, dedicated team can achieve. Let's take a look at our first new game announcement. اولین بازی جدیدی که قرار معرفی بشه. چیه؟ اوکی. گرافیکش طراحیش و اینا جالبه. شبیه اولتران بودی که. پیرایت بچه چون ممکنه بخور من یکم صدا رو میارم پایین چون آهنگ شبه سوزلایک میزنه برام یعنی میدونی حس سوزلایکی دارم اوه چه طراحی خوشگلی هم باحاله بچه چی گفتن؟ بعید میدونم از فرام سافر باشه اوه چه یهو کامنت ها سر رسید الان صدا اندازه است بله داداش علی قربانشم آقا من یک اسکیجول وان رو پلی دادم واقعا بازی جالبی بود انتظارش نداشتم آره باحاله بازی واقعا فانه چند نفرم اگه بزنیم آقا فقط گفتن رزیدنت معرفی نه عصبانی میشن چیزه بعد امیر علی هم حالا اونو بخون او دمت گرم وندا جون آره. امتحان چیه با ولش ان شاءالله حالا یک دونه از اون دوتا حداقل معرفی میشه امروز امیرعلی بعد گفته صدا رو یکم بیشتر کنین که حالا بعد از این داستان صدا رو دوباره برمیگردیم صدا شوکیس دیگه درسته آره شوکیس ها به خاطر اینترنت آره نت بده واقعا آره این بازی خیلی طراحی خفن و جالب دارکی داره این به نظرم باحال میشه میگم ولی به نظرم برای فرام سافر نیست قطعا نه فکر نکنم حالا نایت ترین رو تازه داده یک دونه هم تازه میخواد داسک بلاد رو برای نینتندو داره میگه بله خوشگل به به بازی جالبه مورتال شل این بازی فکر کنم یه نسخه یک داره دو هم هست بله چقدر خوشم من منظورم اینه که قبلا دیده بودم مورتال شل و برای بچه‌ها همه پلتفرم‌ها میومد ایکس باکس پلی استیشن و تا بعد Now, the end, the Nexus War, Galactus Fight, or even live at Risky Reels. Over the years, Fortnite has innovated with mass-scale live in-game events. And tomorrow, Fortnite is set to do it again across console, PC, and phones. The Death Star's super laser is charged and ready to decimate the Battle Royale island. But there's still hope. You and your friends can join the fight. Here's the first exclusive look at what you'll be part of tomorrow in the brand new live event, Death Star Sabotage. چند جون بود هفت؟ الان 7 جونه شاید چند سال دیگه باشه مثلا چند وقت از فورتنایت به دور افتادیم شما آره شخصیت اصلیاش آشنا میزدن کلا دلم برای فورتنایت فعلا امیرعلی اگه تونستی باز برگرد I think I saw Jonesy. All right. Right now, it is an honor to welcome to Summer Game Fest a legendary game creator who is set to release his latest project in just a few short weeks. With each of his games, he pushes the gaming medium in bold new directions. And we are honored to have him with us for the first time at Summer Game Fest in person. Please, everyone, join me in welcoming the great Mr. Hideo Kojima. Aki, great to see you. Mr. Kojima, here we are. The world tour begins at Summer Game Fest. It's great to have you here. We are so excited for DS2. So let me ask you, Mr. Kojima, you've worked for many years on this project. What do you hope players take away from DS2 when they play it later this month? DS1 が出た後にコロナになったので Well, we hit the pandemic after we released DS2. Everyone experienced the pandemic. So I wanted to show something new, next gen, after we faced the pandemic. So I want everyone you to think about that when you
play this game. Okay, well, talking about playing the game, it's coming out later this month, but right now I know you prepared a special exclusive clip for SGF. Let's take a look at this. はいکوجیما میخواد صحبت کنه رفت تریلر خب این بازی هم خیلی خوشگل و خفنه ولی فکر میکنم یعنی اونقدر گیم پلیش برام جالب نیست ولی اهم داستانش و بقیه چیزاش خیلی باحاله یه جور خاصیه سبک خاص خودشه و چقدر بازیگرم داره آره از همه جا بازیگر ریخته همه هستن بازیگر معروف یعنی آره Welcome. Have a seat. Over here, please. No smoking, please. دیدین ازش خانم حد زدن آفرین آره این آقای خیلی So you are همه Neil میگن Varna. اسم جدید کوجیماه چیه اینو؟ متال What do گیر you do? سالید کرکتر اصلیش میگن شبیه اینه آها گفتی چیه؟ For living. اسنیک چرا اسنک شد؟ خدا کی جدید I'm a کوجیماه porter. So thank you. We're good for the day. Okay. Thanks. Neil. What? چرا زیرنویسش دیر میاد آره زنویسش چرا؟ So you made it then. زنویس رو خوابش نمیکنم شاید Sorry. You really don't remember me. خانومه رو یادش نمیومد مثل که حافظش چیزی شده یعنی احتمالاً خراب رفت اه؟ او دستاشون رو هم بزنن زیاد شاد می‌شه. You're alive. چقدر عجیب سناریو فرزاد فرزی Stop. چقدر یاد سکانس به دست خواست افتادن یادشون نداره آره خیلی ناراحت بود دیر یادش History. Well, that was a clip from the game, a cutscene. We saw a first glimpse of Neil and Lucy, and we met them in the trailer back at South by Southwest, but we got a little bit more of them here. Tell us a little bit more about this clip and the characters of Neil and Lucy. DS2 で非常に重要な In キャラク DS2 ターです It's a very important character, ニールとルーシー Neil and で Lucy. まあちょっと詳しくは言いませんけど I can't really say because there'll be spoilers, 手にカニ座の刻印が you saw the cancer mark on both of their hands. خیلی عجیبه ژاپنیایی So they have this نتونن deep connection and reveals 前回 throughout the ク story. リフっていう人気キャラクターがい And ま last して time on マッツさんが DS1, やって we have Cliff, who was played by Mats. 彼はもういなくなり And ま of した course, by story, you know, he کار will جالبیه not سینیور be سفارس in من دیگه DS2. دیگه فارس ساعت But this time, Neil will be like playing like the role that Mats did for DS2 で this まあクリ time. フすごい人気あったので And Cliff was a very まあ popular クリフを超えるようなキャラク But タ I ーを作ろ think うとしてまあルカさん we に have お to 願い kind し of て like top that character. So Luca Marinetti was a great actor, and I 心に think 残る he was great. He did a great performance, so I think you'll like this new character, あの Neil, もう too. 20日後にゲームで出るんで Well, the game's going to be out in 20 days, so I'm not going to give any spoilers, you know. That's I know. what I brought today. But there is more to share, and you won't have to wait very long to learn more about the game. Actually, this Sunday, as part of Summer Game Fest, you tune into the DS2 live game premiere, where Hideo will be joined by many members of the cast. He'll be sharing a new demo of the game, live gameplay demo, alongside Elle Fanning and Troy Baker, and I'll be there hosting it. And let's just say this is not the last that you've seen of Neil this weekend, and we'll leave it at that. خانومم あ معروف の یه ニ جا ールのゲーム دیدمش プレイシーン Yes, I'll show you the gameplay scene あ of の見に Neil. 来てください So hope you enjoy, will join us Sunday, too. Excellent. All right, thank you so much. Hideo Kojima, everyone. Great to see you, Mr. Kojima. Thank you.
All right, and now I'd like to introduce my co-host for Summer Game Fest. She's along for the party, a veteran games journalist on GameSpot and the co-host of the Friends Per Second podcast. Please join me in welcoming the incredible Lucy James. Thanks, Jeff, and hello, Summer Game Fest. I am so excited to be here this year. Thank you for having me. Now, we are honored to reveal an exciting new project from Raw Power Games, a new team headquartered in Copenhagen, Denmark. Here you can engage in intense combat, fight for land, glory, and legacy, and lead massive armies into epic scale battles, as narrated by actor Tom Hardy. Thou shalt not kill. این تام هاردیه؟ نه So the priests tell us. ممکنه تام هاردی باشه. شاید صدایش تام هاردی فقط میشه. شبیه بود شد. Ambitious man. آره صدای تام هاردیه. Listen. تام سخته. I saw no war. بازی قبلی رو میگو. گرافیک این بازی هم جالبه. همون بازی جدید نیست یه موقع DLCش مثلا اسمش چی بود؟ کینگدام کام. آره میخوره به اون باشه. I became like them. I took up the sword, prayed I could win redemption through my deeds. But some paths, once taken, have only one ending. I shall find آره no من خیلی باحال میشه ولی there is only باحال میشد. death. یه خطایی داده چیه؟ But that's just my story. نه اوکیه اونجا یه لحظه اینترنت بکنم کسا رو سانسور Go write your own. هایپا رو معمولا میذارن اواخر نامردا. آره اینم کورنیکل اگه اشتباه بگم درست بگم. That was a very cool new project in a brutal European medieval world. Now it's time to hang on to the edge of tomorrow. Sonic Racing Crossworlds is a thrilling new entry in the legacy of racing action games within the Sonic franchise. Crossworlds brings other worlds and familiar faces to Sonic Racing, including surprise guest characters being revealed here at SGF. یکی از بازیایی بود که گفته بودن اصلا تو تریلرش هم بود دیگه سونیکه. آره استیکیار یه فکتش هم گذاشتیم دیگه از یک آره تره اولش رئیس جمهور آره از چی که بعد یه شبیه تاخم آق شد این میکوه چرا تو سونیک خیلی هست یاکوزا ایچیبان کاسوگا چقدر کرکتر تو کرکتر البته خب ژاپنی همه اینا ژاپنی هم دیگه پرسونا هاتسونه میکو مال سگانی فکر نکنم نه اون اولین کرکتر ژاپنی اون نمیدونم ولی الان این دوتای دیگه پرسونا آره این دوتای دیگه بودن واسه نگاه بکن یاکوزا مال سگا میگم شاید اونم آی پیش مال سگا آره Coming in September, but that is not all. We'd like to introduce the man behind the creation of everyone's favorite blue hedgehog, Takashi Iizuka. Thank you, Jeff. I'm honored to be here to talk about our latest Sonic Racing game. Sonic Racing Crossworld is the next generation of the Sonic Racing series, developed by Sonic Team and the Sega Arcade Racing Team. You can feel brand new experience from the new future travel ring, which you can warp in the race.
Also, unlike another kart racing game, همونه. this game will have online cross-platform matchmaking. So you can race against all of your friends across all of the platform. Lastly, I have one more thing I'd like to show everyone here today. Take a look inside of the travel room. آخرین بازی مطمئن به نظرم دیگه استیو چیزم هست ماینکرافت هم مپ داره هم کارت Minecraft and Sonic. I guess you could say you gotta go craft. Well, I gotta laugh. That's all I want. That's all I want. Next, we're excited to reveal a brand new action RPG from Bandai Namco Studios. Embark on a journey across a dark fantasy world and uncover a vast story that eclipses time. کمک صحبتی این چیه این چرا قیافه شبیه دیل میکرایه دیل میکرایه یکم شبیه ورژیل بیا آره چیز دیگه نیست نه نیست یه لحظه وسط داشت حرکت میزد نوع گرافیکه چه خوشگله خانوم سر رو روشنیه دیل میکرایه نیست وافتی گرافیک صورتش فرد طلا پاشید تو دیوار And for our world, it promises only oblivion. Our hopes lost long ago. بازی گرافیکش یکم شبیه فورتنایت هم هست. آره اون لطیفی پوست آقا نمیخوره به آره اول این خیلی شبیه فورتنایت بود اون خانم اومد یه گرافیک عجیب داشت باز این حالا این دیگه سوپر انیمه ای شد چرا بازیش قیمار تو ماستر میشد یعنی هم دیل میکرایی بود همه چی با هم داره هم انیمه ای تو چرا اینقدر خانم پاش بزرگتر از بدنش یابانیه دیگه نه چه راتی داره بخواد اونا رو توی درست میکنن مثل چشماش You'll find how to save us all. این تناسب نداره باز گیم پلی فقط ولی گیم پلی شبیه دیویل میکرای فکر کنم حالا بیشتر شما بازی کردی من فقط دیدم ولی جذبم نمیکنه آره خیلی باز مثلا موتور رو دوست ندارم توی این بازی ببینم بشرم متضاد همه کلا کدوینه حالا در اصل اسمش نسخه دوم باشه الان یک نسخه قبلا هم مورتال شل بود چی بود اپی گیم پابلیشینگ پرزنت یعنی نمیدونم این جدید است چی فکرم گفتم شاید درش چه بازی که تصویر گیمز در حال معرفی شدن است مرسی از زیر نمیز یکم بیاده چیز گفتم لیدل نایتمرز آره بولت داره یه دو ولی آره فعلا این بازی جالبه آره بازیش خوشگله مخصوصا اگه کوآپ باشه روی اند آف ابیز استیم هم مثلا نمیاد آره خوشگله بازی That was a very moody, cool new game. That was End of Abyss, the debut title from Malmo, Sweden-based Section 9 Interactive, an atmospheric action-adventure game coming in 2026 in the Epic Games Store and consoles. Next, we'll step into the black and white world of rubber hose animation
with Mouse PI for Hire. Developed by first-time developer Fumi Games and published by PlaySide, releasing later this year. Here's a quick new look at the game and the reveal of a familiar voice. There's something rotten at the heart of Mouse. بچه برای ما کامنت ها یهویی میاد اگه جواب ندادیم چون نیومده. آره الان یهو یادم کامنت درود بر ایمان. Dumb wise guys, fake cheese whiz. آره. And those who do anything to وای save چطور their ایمان؟ آره سونی. ایمان جیگر دل چطوره؟ سلام They won't even know what hit 'em. بیا. Here we go. بعد مدت اسم سونی Another role for Troy Baker. All right, that's not all from PlaySide. Now comes the announcement of another ambitious project from this independent Australian developer. We've been talking to them for a while about this project, which builds on their recent launches of Kill Knight and Age of Darkness. But this takes things to a whole new level. It's a premium, real-time strategy game built for PC based on one of the most iconic fantasy franchises in the world. Any guesses? Let's take a look. کرکتر گیم آف ترونز؟ یا چرا کرکتر گیم آف ترونز؟ این بازی گیم آف ترونز که توی گیم آوارز معرفی شد. You may think you know how the game is played. But درود this عادل is جعفری. not the game you know. بچه‌ها یک کم بعد وقت هم چرا کامنت برامون دیرتر میاد. آره یهو نمیاد بعد یهو 20 تا با هم میاد. نمیدونم برای چی اینجوریه. صدامون ایمان گفت کمه یکم میخوای بیشتر. یک به صدا خودمون که الان تهشه خب من که میخوام به خودم نزدیک‌تر کنم. میخوای خودت ولی صدا مراسم یکم کمتر کنم. اینا رو کمتر. This is your legacy. صدا پیش کدوم موشه تروی بیکر از همون فکرم بازی موشا احتمالاً ولی عجیبه تو اون بازی تروی بیکر wins and who dies. نه تو این موش نداره گفته موش؟ اونجا نوشته تو هم مردن اسپویل نیست؟ من ندیدم ایمان آرارچه ایمان سقوط اژدها دوستان نظرتون راجع به سریال لاست آف آس چیه؟ من که میگم کارگردان گندزده بود کلا از اولم معلوم بود به بازی نمیرسه سریال All right, now it is time for the global FPS action adventure. فصل دوش خیلی بد شدش واقعا بدتر از هر چیزی تو اون سریال انتخاب بازیگر نشه این آره چون بازیش هم بد شد دیگه تفلک فصل دو روسیه این بازی نیست اتم هارت من البته شاید چرت و پرت بگم کس رو واقعا راست خیلی بده یکی از بدترین سکانس های سریال صحنه بود که جلو آینه از معروف شده کودن اتم هارت گفتم درست گفتم اتمیک هارت یکیشو نگفتم دو نکنه نسخه یکم داره آهنگ کلین کوبی روی خب تو که میشنوی تو نمیشنوی؟ نه من در صداشو باشه آهنگ چیزم چیز نکردی یا زیاده آهنگ گیم آف ترونز هم پخش شد اونو نباشته دیگه شد دیگه آره ایشالله چند تا هایپ جالب دیگه هم بیاد
تا آینده. این گرافیکش باحاله. آره اتمی کارت کردن بازیش جالب. آره. چند تا به این رباتاش هم معروف هست. بله. همین داشتم گفتم اون سکانس نه گویا نباید بگم فعلا چیز قشنگ‌تری بفهم بشه. بازیگر معروف نبود؟ قیافش آشنا بود. خب الان بگم همین نمیخواد چیز لخت بمون. خب ببین قسمت نیست بگم در لستاواس خیلی باحال بازیش قشنگ. آره من خیلی باحال اومد برام. مثلا گرافیکی که داره. گرافیک خوبی داره. آره خیلی خوبه. خون گرفت. خون تزریق کرد. نه یه چیزی تزریقش کرد. حالا می‌خواستم بار سوم چهارم خانوما میان ساکتت. آره بیشتر بگم بیشتر نشون بده. ولی جدا از شوخی بچه‌ها چیز اون سکانسی که به ایدی گفتم بابا شده خیلی زشت بود. آره عجیبه. من حاملم میگفت یعنی دارم بابا میشم. 2 is in active development at Munfish on Unreal Engine 5, a spiritual successor to the first game with a retro-futuristic world on a global scale. This time with a greater emphasis on RPG elements. But that نه اگه جدی بگم اصلا حیفه واقعا اون بیاد جاش. ماند فیش فکر کنم بیشتر راجع اتمی کارت بعد. Is it recording? تا اینجا مراسم دوست داشت. It's in the sky, a giant cube. یاد فرنه افتادم کیوب. I can still barely believe it myself. آره این بازی واقعا درسته بود. When it showed up, I was in the lab. I didn't even see it. You know? I felt that same fear though. من یادم A نمیاد. terrible sense of my own اگه هستی powerlessness. کمک بکن. همین نقش مثبت هم معمولا داره سهلا. نه شاید فوت کرده. اتمی کارته. How did the whole of کارت منو بده. کارت منو بده. تق. Did we actually miss it? What if the cube didn't appear but revealed itself? What if it was always there and we've only just started to see it? من ندیدم. این چیز. بعد حالا بعد اصلا بهت نشون میدم این دیگه واقعا چقدر مانور خانومی داره بازی. کارت منو بده. شد. مادر بزرگ روسی. کارت منو باز بده. ولی قدمه این کاستومایز ازش آره بله. The Cube. گیاه بود بکنم. Cute little guy. The Cube is yet another new project from Munfish, an MMORPG shooter set in the Atomic Universe on a massive levitating cube you can see there, where the edges are constantly rotating to create unique gameplay combinations that are ever evolving. All right, let's jump into the Marvel Cosmic Invasion universe. The new retro beat-em-up coming to PC and consoles this holiday with multiplayer fun for up to 4 players. You can pick between 15 Marvel characters to play, but so far, only 7 have been revealed. Well, now it's time to meet the next 2. جالبه اینا. این سخت بازی هم دوست دارم. قشنگه آره. یکم یاد استریت آف ریج. استریت آف ریج. لکن جا قیامت خیلی چقدر شیحال کن. اوه نه اون 15 تا کرکتر داره کلن 7 تاش الان معلومه. من دوست دارم بازی دارم. من بازی دوست دارم. برای همه تنه. This isn't hell. Capcom. Oh my world. این که آنیموشا You don't have a chance. این بازی من بتونم واقعا بازیش خواهم. یکم دوست دارم گرافیکش بالاتر. خیلی باحاله.
این کارت چیه؟ نگاه کنم بله حل کردن چه حال کردن از دور حل کنم آره از دور برد Sasaki Gunny. کرکتر کلیشدار نیست آنیمشا فکر تو دست برد دستش That was a new look at Onimusha, Way of the Sword, which we announced back in December at the TGAs. It is coming in 2026 and will be playable this summer at Gamescom. Now let's completely switch gears. You guys all know I love my puppets. And this next project is one I've been tracking for a few years, as a team at Son String Studios is using Unreal Engine 5 to create an insane digital puppeteering pipeline. It's actually a thing. What you're about to see is running completely in real time in Unreal, and I cannot wait to play it. Here is an unexpected new game announcement that combines comedic storytelling and arcade fighting action. Check this out. اصلا نمیشناسم شاید عجیبی Honestly, the tournament of a million punches, you'll get yourself خیلی غیر منتظره بود واقعا اسم این عروسکا چی بود؟ یادم نمیاد ولی واقعا غیر منتظر بودم گیم پلیش دوست دارم ببینم چطوریه اون Alright, you little sick of fuzzy shit. Show me what you got. What? If you're gonna be champ, we gotta transform you. Why are you even here? جالبی داره بگه اگه بازی هم Don't waste my time. احتمالش هست که بازی خیلی کرد آره Save us, Fuzzy, or we'll die. Attaboy. Attaboy. Eat bread, crap, burnt toast, carb load. I've been taking ducks in there all day. Jab. بازی متفاوتی حالا همش چیز نیده آره گیم پلیش گرافیکش چقدر خوبه بازی ولی استیم Super fun. Gotta wish list that, right? All right, well, next it's time to see the announcement of a brand new game in Deception. We trust. آره ولی واقعا An ancient white castle deep in the mountains, lost to time and legend. Only the chosen find their way here. Gathered from every corner of the earth, divided yet bound. Wolves and lambs, engaged in a perilous dance of wits, a game where truth is but a shadow. Enough theatrics, I'll get to the point. Killer Inn is a murder mystery action game. The killers lurk elusively in plain sight. Kill someone and a clue will remain. Hair, fingerprints, blood, clothes. The lambs scramble to find clues, one step closer to unmasking the culprit. Who is guilty will eventually come to light. Wolves win by killing every lamb. Lambs win by putting out every wolf. Such simple rules. But there's so much more to this game of murderous mystery. Complete quests to level up, buy items with the gold you earn, loot chests for weapons and armor, steal items, blow up opponents, poison others, place traps, discover one of your own is a wolf. Is killing not to your taste? Then you'd better escape the castle. یکی قاتل باید بکشه بعد مدارک هم برداره بعد بقیه داره مدارک پیدا You would do well to remember. Deceit and deduction are your strongest weapons in this game of life or death. Your invitation awaits.
That was Killer in, a 24-player multiplayer game from Square Enix where you compete in a game of life or death using social deduction skills to win. All right, it's hard to believe this next game was first announced at TGA in 2021. And though it's been a while, their recent tech tests prove that some things are definitely worth the wait. I'm of course talking about Arc Raiders. This is one of the most anticipated games of the year, and we're excited to share a new trailer which will tell you more about the mystery surrounding the world of Speranza and the long-awaited launch date coming later this year. From Embark Studios, here's the world premiere of the release date trailer for Arc Raiders. بله حتی خب ببینیم اینا هنوز گیم Breathe. Let your body settle into a slower rhythm. Clear your mind of all distractions. You don't have to walk this path alone. Surround yourself with resourceful friends. زورشون نمیرسه با اونایی که از قبل بودن بخوام مقابله کنم. بعد کلی هم ایده جدید میاد اصلا. Here, you are in control. خانم ترکون اول و آخر آره من خیلی دوست نداشتم اینو. That's right, everyone. Arc Raiders is coming October 30th, 2025 for PC and console. Congrats to Embark Studios. All right, Dune fans, now you can finally step onto the world of Arrakis yourself. Dune Awakening combines the survival and MMO genres with a thrilling cinematic story. It arrives on PC in just a few days on June 10th, but you can play it right now in Steam Advanced Access. Here is a brand new look. شنسیولیتور اوه خلقت انسان کم انیمیشن دویدناش جالبه مزه دور داره البته اگه درست بگم راستن دست به راه محرم بزنن شن شد ساخت و ساز داره یه مقدار دیون یا دون نمیدونم یا داز حتی ولی همونه آره آقا باید گفتن ولی من دفعه اول فکر کردم صرفا شبیه بعد اینا نه واقعا مثل هست بازی همین داریم شد پایگاه بسازیم از خودت فعلا کسرا جون دمت گرم که اومدی عشقی بیا بقیه شوکیس رو فردا ببین بازی چطوری هست که ساخت و ساز داره توش عجیبه جالبه ساخت و ساز دوست دارم ما هم دشمن شد
استی I saw my world fall to ash, consumed by the void. Try as I might to quell their advance, 'twas all for naught. این مراسم چیزی از یوبیسافت نشون میده؟ فکر کنم یوبیسافت هم باشه تو مراسم. شاید امیدوارم سند آف تایم رو نشون بده. Some say time stops for no one. بازی اولی بیشتر از این بال بودن. آره اولی بال. ولی اینم جالب. Living or dead. Yet what then of those who deigned to turn back the hands of fate? To save what remains of our broken worlds, you need only take my hand. Return to the past, where your journey awaits. Every hero's tale begins with a trial. But the true lead of the story has yet to emerge. Whatever's coming next cannot be easy. I will never forget my cause. What is more compelling to you, sir? Just as he once came to me, filling that dark tower with light. What happened while I was out? So I hear you're looking for someone? The victors show no mercy to the defeated. People here despise weakness, worship strength, and crave I'm curious. What ending have you penned for such فعلا خیلی سرچ چسبیده به همون سنز آف تایم. حالا امیدوارم اون خوب باشه دیگه. خیلی اوضاعش خرابه. یه پرنسس پیشو که بفهمه. In the vessel. Such a tiny nuisance. I know all your secrets. And don't come back. Xbox PC بستی. That's Mio Memories in Orbit, a stunning new Metroidvania platformer that has a demo on Steam you can play right now as part of Next Fest. What you're about to see next is a stop-motion co-op platformer where everything has been crafted by hand. It's called Out of Words, and I'm honored to show it to you today. بیدهنه یه بازی که باید همکاری کنی آقا تاها میدونم سخته باید همکاری کردن بله دو نفره است جالبه بازی بعضیش آره بازی همکاری Don't you see? We can't. Come on, follow me. بر هم پلتون هست What a really unique and different game. This August signals the release of Mafia: The Old Country, the next entry in the acclaimed Mafia franchise from the team at Hangar 13. It's a gritty mob story set in the brutal underworld of 1900 Sicily. Here is the Summer Game Fest trailer. ولی خب اینم نوشته گیم پلی اصلی بازی نیست. An enemy can't hurt you like a friend. Who are you? Sono Enzo.
I work here. My friends, my family, my beautiful daughter. Dr. Rizzi looks out for people around here. Sometimes the client is feeling less than cooperative and we need to, teach them a lesson. Remind them of their obligations. This is between us and Spadaro. Where I come from, commitment means everything. If this is how he wants it, this is how it'll be. The Dons noticed you, Enzo. This is an opportunity. Do you wish to commit to this family? Enzo! We can't let them get away! When Isabella became involved, it became our business. Miss family, loyalty is everything. We do not always get to choose what we do. We can choose who we are. And who are you, Enzo? And if you thought that guy was a stud, just wait till you see this next game. LEGO Voyagers captures the creative, hands-on spirit of classic LEGO play and will also support a Friends Pass, just like Split Fiction. Here's the first ever look. چی برده؟ مافیا جدیده. نه اون که نمیرسه. اصلا متفاوته سبکشون. خواب 2 نفره است لگوه. اصله. سالاش نوشته بود. همکاری میشه جالب باشه. آره ولی بازیش نمی‌کنم خیلی جالب. در فکری هم هست میگیش جالبه احساسی و فضای آروم خیلی جالب. مگه آدم برای ریلکس بره بشینه. چون معماهاش هم باید سخت باشه. همیشه صرفا کنار هم بودن بود. Hello, Summer Game Fest! I'm Carolyn Lawrence, voice actor for a few familiar faces you might have grown up with on Nickelodeon. Some with squirrel suits, thank you. Some with science smarts, and some with serious attitude. Nickelodeon has always been about wild worlds and weirder characters. And while I'm mostly sworn to secrecy today, I am thrilled to have a hand in revealing something that brings a lot of those characters together like never before. I hope you enjoy the first look at Nicktoons and the Dice of Destiny. Yee-haw! A great a brave and wise and powerful and ridiculously handsome wizard would call upon his magic powers to summon the most ferocious, most awesome, most totally radical team of adventurers the land had ever seen. They alone would be able to... It's been almost 2 years since players first stepped into the role of Geppetto's puppet to save the city of Crack from disease and puppet frenzy in Lies of P. Overture is a DLC expansion to Lies of P that transports players back in time with new characters, environments, and of course, imposing enemies and bosses. Here's the exclusive new look. Lies of P هست. Lies of P آره.
DLC شا نسخه دومش نمیخواست بیاد یا DLCش داشت میومد؟ جمعاً DLC بود این قبل از تو بگیرو بهش بزنگیر کشیده بودن میدونه Yes, that's right. Overture is available today across all platforms to play, so enjoy it this weekend. All right, next up, the small video game publisher Serenity Forge, based in Boulder, Colorado, shared this game with me a few months back with a DM that said, Doki Doki Literature Club meets Silent Hill. That piqued my interest. I think you might get a kick out of this announcement, too. چقدر کانت ایمان دیر اومد ولی آره مزه‌اش فهمیدیم اینم قبل خوابی چشمش خونیه یا I sit at the front of the dinner table. Used to be. I'm empty. Plates of food. بکنم بازی از اونه که ترسناک میشه حالا صدا ترسناک هم داشت Plates of her legs. Beautiful. ترکیب عجیبی زندگی مزرعی و ترسناک شاید چشمش هم خونی The garden is lush in the rain, and dinner's ready. There's a hunger that feeds and blooms, and I will feed, and I will bloom. I wouldn't recommend eating those tomatoes. All right, NCSoft is expanding its Blade and Soul universe. Let's take a look at the rich lore and dynamic action in Blade and Soul Neo, just out on Steam, and Blade and Soul Heroes coming soon. Blade and Soul این فیلم هم خواهد تموم شده ای بازش دیگه آره ادامه همونه ولی چرا انقدر گرافیکش فرق داره فرق نداره گرافیکش داره اذیت هم میکنه یه بازی جدیده چرا اینقدر بی مقدمه نوبتی هم هست آره نه همونه چرا اینقدر گرافیک ای بابا بابا داره اذیت رو میکنه چرا هیچ کنه سیرش هم نخورد آره ای بابا چرا انگار هی تمام میشه همچنان همونه آره باید همون باشه دیگه همون باشه یا نباشه همون باشه 5 بار تمام فکر کنم 5 تا تریلر مختلف رو گذاشتم برام این کاراکتر مال وان پانچ منه تا انیمه آره
آره رزیدنت طبعا خیلی کثافت خود وان پانچ من اومد این مثلا یه بازی دیگه است رفت بعد دیدی یه شبیه ایمان شبیه آهنگای قدیمی خیلی این یک همکاری بود با ایش نه این اتمام همین چیزی بود که الان دیدی نبود الان رفتی اینم 7 Deadly Sins چیزا بلدشون بیا The 7 Deadly Sins نکنه میدونستی معلومه های مراسم بازی چیه این چیز بازی خوب شد شطور داشت آره واقعا نفهمید چی شد یه چند تا بازی شبیه هم پشت هم نشده اسکینای کدوم سری دلیسنس یا وان پانچ من یا قبلتر حتی نمیدونم بازی رو ما به این زودی رو بازی کردیم یه اسمای بایستیم چی شد؟ نرفت 5.6 is available today. چی داره میشه؟ اصطلاح آنریل This is a technological showcase set in the world of The Witcher 4. Human Creator is now fully integrated into Unreal Engine. You're seeing me live in real time. Squid Game will be coming to UEFN. It started with an epic mega grant, and it's now a serious contender for Game of the Year. That Mongil Star Dive will be exclusively on the Epic Game Store. فکر می‌کنم چیز زیاد جالبی تا الان کس رو معرفی نشد که از دست بدی. نه از موقع کسی چیز رو از دست ندید. آره یه سری بازی جالب معرفی شد خب ولی بازی شاهکاری که آدم یادش بمونه نبود واقعا تا الان. آره یاد که دیگه امشب رسیدن ما بدن. آره We altered the course of nature, unleashed genetic power across continents. Now it is up to us to nurture what we have set free. نه مراسم هنوز هستش. Within this فکر کنم تا ساعت 2:30 یه کمه یک ساعت دیگه هست. یک ساعت دیگه وقت داره رزیدنت life find a way. ژاپن فضاش جوراسیک پارک یا دیدی گفتم هی ایمان نداشتم اولشن سری چقدر جالبه دوشو فکرم بازی کرد همه جا نینتندو البته نمیدونم بوده. Hi, I'm Celia from Yacht Club Games. 10 years ago, we broke new ground with our first game, Shovel Knight. Oh, Shovel Knight. Today, I'm thrilled to share a world premiere look at our next IP, Mina the Hollower. Mina continues our traditions of refining retro gameplay for a new generation. It's a bone-chilling adventure that it blends intense combat, free roaming exploration, and precise platforming. As Mina, a whip-wielding hollower, you'll burrow through danger and unravel the mysteries of a cursed island. A decade ago, we unearthed a groundbreaking legend. This year, we're bringing our next bona fide classic.
کلاسیکه پیکسلی آره خیلی قدیمی در جوازه آهنگش خیلی آره بیشتر یعنی جزئیات تاثیر بیشتر آره فکرم 16 تاییه مثلا با 32 تایی میتونه گیمپلیش جالبه با آهنگش ولی آره اصلا فیکسلش نه نیده بودم آنو در ماستر وارزون. This is a special one. Our next game comes from a well-known developer that has done. Yeah. بله 30 سال پیش گفت Final boss one, everyone. این چیزه Final boss one. All right. سری باید باشه این تو فکر کنم. Let's see what this says. فیلم بازیگره. Oh. Hey Jeffy. If you're reading this, it means three things. Number one, you're killing it at the fest with your oodles of totally natural charisma. Debatable. B, I'm at your house playing long darts with the fam. And three, you're gonna do me a solid and skip that Silk Song trailer so you can pimp my revolutionary VR gaming venture that will shock the industry probably. A wet one on the lips, comma, wait. All right, let's take a look. Headband trailer. Hell yeah. Handcrafted with cuddles by the Merc with a MetaQuest. Kick back and bask in the glory of gaming's first quintuple A tropical farming sim experience. Oh, hi, new friend. Oh, yeah! Escape the turd burger of late-stage capitalism and enter a world of VR magic and wonder. You'll care for exotic pets, the elderly, and with hip-hop Satan. Oh, hi, don't worry, he's a fascist. He deserves this big time. This guy's a total I wiped my ass on this first. You're welcome. Who got the lobotomy with fries? All your dreams of being inside me come true in VR. Spider-Man gets Insomniac, and I get this shit? I'm craving Korean barbecue. Is that weird? Whoa! جالبه With Neil Patrick Harris as Deadpool. All right. Next year at last year at Gamescom, we announced Dying Light: The Beast, the culmination of a decade of Techland's experience building survival horror games. Kyle Crane is back as the player character in this title that blends open world and action survival horror. Let's take a look at the latest trailer with some big news, the release date. Dying Light 20 یا واید بود 20 بود یا واید خدا قرآن مجید. What can you tell me about the Baron? He's a narcissistic sociopath. He's experimenting on humans like they're lab rats. God only knows what the Baron's planning to do with those monsters. I don't care how high his walls are, how big his army is. That fucker will pay for what he did to me. All the years he took from me, all the agony he put me through. You want revenge? Damn right I do! آمد و برای انسان
خب تاریخ عرضه دادم براش که قبلا نداشت. بله. F is an old chemical factory south of the city. The Baron's men operate out of there. Then I'll go there and fucking kill him. آیجین هم مثل که یک نگاه خاصتری بهش داره. There's the big news. Dying Light the Beast is coming on August 22nd, Gamescom week. All right. This next game draws inspiration from classic coming-of-age films to capture the highs and lows of adolescence, the bonds of friendship, and the nostalgia of growing up. Mixtape comes from Beethoven and Dinosaur, an Annapurna Interactive, and this is your exclusive new look at this game that plays like a love letter to teenage memories. What are we doing? Hanging out, getting buzzed. I've got to get out of this place. At the end of an era, when everything's about to change, it's time to look back on your greatest hits. خب با هم کپرای نخواهیم کم کردم دیالوگ شد. یحتمل کپی رایت. بس جالب میاد. عجیبه نوجوان بازیه. آره نوجوان بازی. نوجوان خارجی بازی. آره خارجی. اینا قفله برای ما همه ایرانی ها قفل بودش. اوه از بغل هم coming soon. گیم پس بچه بازی روز عرضه رو گیم پس هم میاد. خب خوبه میشه تجربهش کرد. این چیه ها باز وقتی بوده آره چیزی که میخوایم چیزی که میدن. آره جوان غیر ایرانی بازیه. جوان غیر ایرانی بازی. خانم کوزهگر آهنگر ایزومتری. البته این فکر کنم فکر ایزومتری که اینم رو حرف ما حرف بزنم تا باش ما رو زایی کنم شوخی میکنم ولی نه چی نه شاید اگه بعد رزیدنت اینا رو معرفی کنم بیشتر بده میشه. من نمیدونم پرزیدنت رو به این زودی ها اگه بخوام معرفی کنم معرفی تایمشون داره تمام میشه. نه تا اگه تا چیز باشه 1 ساعت دیگه هست. A beautiful game. That was the global announcement of Toa, a new roguelike from Bandai Namco and developer Brownies. Classic Japanese art with a whimsical spin on Eastern mysticism. Next, we want to introduce you to a game made by a first-time solo developer in Bangdung, India. With the help of 9 of his friends, he's built an entire to beat him up with brutal hand-to-hand combat set in his hometown. This is Acts of Blood. او یاد بگیر. همین ساخته. شبیه سیفوه حس میکنم میکنم. آره چی شد بازی؟ خوشگله تنهایی ساخته. خیلی هم سیفوییه.
اصلا اونجا یالا بازی. آره از کلی از بازی که زن معرفی شد بهتره. آره بنده چی گفته؟ دوستان من دیگه باید برم دمتون گرم، شرمنده دیگه خیلی خوابم میاد، بعد فردا هم امتحان دارم، باید بشینم یکم دعا کنم. دمتون گرم، برام دعا کنیم بهتر. دمت گرم بنده جون که تا اینجا بودی، خیلی عشقی، خیلی ممنون که اومدی و امیدوارم که امتحانات رو 20 بشی یا امتیاز نمره بگیری، بالایی بگیری و The makers of TMNT Shredder's Revenge and Marvel Cosmic Invasion, which you saw earlier. If you're like me, you've been waiting for more than a decade. و امیدوارم که صبح که پاشی بیاید در چنل ما و ببینی رزیدنت معرفی شد. آره اوه چی علافه اینجا بود؟ چی احتمال از سازنده های رو کشتن اینجاست. آهنگش جالبه. کساش بود مراسم انقدر بی محتواست که منم میخوام. احتمال میخوابم بوده. شاید اگه میخوابی خداحافظی میکنه ازت. اگه منظورتون بود مثلا حتی خوبی هم داشت ولی رزیدنت نداره هنوز. این از روی انیمیشن معروفه. آره باید جالب باشه بازی. خواب هم داشت. برای همه پلتفرم‌ها. Scott Pilgrim is back with his fists flying in a brand new brawling adventure in EX. You'll battle through space-time and the streets of my hometown of Toronto with Scott, Ramona, and 5 of their former rivals in this online 4-player co-op adventure with a story written by Scott Pilgrim creator Brian Lee O'Malley. All right, we're going to be right back, but first we have a very special message from Maggie Robertson, TGA winner in 2021 for her performance in Resident Evil Village. چی؟ Village. Ah, there you are. Wait long. We've been preparing to suffer. So enter the village if you dare. We've slashed the price. گفت دعوت میکنم از اون که بیاد صحبت کنه یا مثلا فکر کنم برنده هم شده سال قبل نمیاد. صحبت رزیدنتی دیگه، یک رزیدنت نو یک چیزی نمیخوان نشون بدن. راجب آف فکر کنم صحبت داشت کرده. خدا فقط سر تخفیف یعنی تو اومدی رزیدنت آوردی، به خدا تو مسلمان نیستی که اگه فقط کارتو بگم. فکر کنم این آهنگ معروفه. آهنگ آره معروفه. این چیز نیست؟ چی؟ نمیدونم چیه بازیش. چه میدونم؟ لخت پختی و اینا هست. نه لخت پختی بابا اول نشان داد بعد دور به اتمیک هارت هیچ بازی تا حالا نرسیده زاده. نمیدونم. خب بفرستین برای پی اس چه فردش؟ اگه اوکی صدا رو برگ. بله که صدا اوکی است. حالا مراسم ایکس باکس هم به نظرم تو جذاب‌تر باشه. معمولا پشت سر هم نمیدونم این آهنگ معروف حساب شه. چه خبره؟ نمیدونم واقعا نمیدونم. چقدر خر تو خر بود. جالبه به نظرم. چه همه چی هست توش. چرا زامبی هی داره یکی بالا میره. غذا دستشویی می‌کردی. چه خنده‌دار بازی. این خوراک اینه که با دوستان پاپ بزنی بخندی. لخت بود آقا. آره میفتم برای استیم.
بازی این به نظر این خوراک چیزه خنده است بازی. آره بازی این مایند فلان خیلی آشنا اسمش. همین چیزه است 207. بله هندیه خانم فکر کنم. جوش داد نگاه خالش بود واقعا این خال واقعی داشت. چیپسه کنار کله صدایی کم بیشتر. بله بفهمه. I'll be seeing you around, Charlie. Maybe this is the real me. تصادف. You were a good soldier. بفهم. کدوم ایمان چه خوبه؟ اون قبلیه که خانم داشت؟ فکر کنم همون بشه چون دیر میاد. یحتمل. البته این که چیز نبود. این چیز نبود. یه بازی بود که قبلا هم معرفی شده بود ولی نکنم چون آهنگه. این خود هیتمن من و چیز کراسوور هم داشتن. CEO of Iron Interactive. We can't wait for you to discover Mindsight when it launches on June the 10th from Build a Rocket Boy and IO partners. And yes, you may have noticed Agent 47 will be contracted for a very special assignment in Red Rock City. This week, This week we finally revealed 007 First Light to the world, and your reactions were heartwarming. It's coming in 2026, but we want to make the wait more exciting. We are bringing someone into Hitman, the World of Assassination, who is very dear to the Bond universe. Let's take a look. Your target is the elusive shadow banker, known only as Le Chiffre, a financial mastermind with suspected ties to the criminal underworld. He has arranged a high-stake poker game at the Casino Monarchique in Paris. Our clients have deemed this unacceptable. I've invited these people for a reason. I know their weaknesses. Mr. Reagan, he's too impatient and misbiased. She likes a drink. Don't know about the newcomer, Mr. Smith, though. He's the only wild card. Well, this is turning into an interesting evening. Welcome to the VIP room here at the Casino Monarchique. Reaper. Unusual name. Names are for friends. Wouldn't you agree, Mr. Le Chiffre? این فکر کنم تو خود 207 هم بازی کرده بود راستیه. فکر می‌کنم. There you have it. Hitman and 007 are coming together in a very unexpected way. We know our players waited a long time for 007 First Light. It's just around the corner, coming out next year. However, Hitman is live right now. So I thought, why wait? And I asked a fellow Danish friend to join me here. As a matter of fact, he is here with us today. That's right, everyone at Summer Game Fest, please welcome the great Mads Mikkelsen. Good to see you, Mads. Thank you for joining us. Thanks for coming to Summer Game Fest. Mads, you are Cliff, but you're also Agent 47's next target as Le Chiffre, the villain we know from Casino Royale. Yep, that's it. And you know, this is, I've always had a deep love for this character. It's a role that means a lot to me because of a lot of reasons. So when Haggard gave me the chance to step into the shoes of Le Chiffre once again, I did not hesitate for 1 second. But this time is a little different. He's more confident. He's dangerous. He's not just a brilliant mind hiding behind a desk. He is visceral, unpredictable, and ruthless. And let's just say this time he doesn't outsource the violence anymore.
So this mission is set in a casino in Paris. We want to make an homage to the movie Casino Royale while keeping surprises for our players. James Bond and Agent 47 have very different set of skills, and the mission will be handled in very different creative ways. Yeah, he's not going to beat me in poker. He's going to figure something else out. So I guess it is not just about the shot, it's about the bluffing around the table this time? Yeah, sure, exactly. It's the Schiffer is always like 2 steps ahead of you. He reads you before you read him, so it's a little like bringing a chess player to a poker game. We built the mission to allow several parts, unexpected characters, appearances, and even custom poker mechanics. Wow, all right, well, when do we get to play this? That's the best part. We wanted to surprise you, so the team is updating the game as we speak. Le Chiffre, Elusive Target mission starts today in a few hours. For only 30 days, and if you play it, you will unlock a unique reward in 007 First Light. Amazing. All right. Well, Hakan Mods, thanks for joining us for Summer Game Fest. Appreciate it, guys. Thanks for having me. Thank you so much. Thank you. Great to see you. Great stuff. All right, now here's the announcement of a new party game coming later this year that will delight LEGO fans, made with over 1 million LEGO bricks, 300 minifigures, and over 700 trillion minifigure combinations. It's Saturday night somewhere, so make some noise for LEGO Party! Get ready for a nail-biting competition. We're minifigures, Dad. We don't have nails. It's an action-packed contest to collect the most golden bricks. But will you be helped by friendly krakens? Or hindered by evil monsters. Or lightly toasted by a flying lizard with wings. That's a dragon, Ted. What about our amazing mini-games, Ted? We've got more of them than you can count. More than 10? It's actually more like 60. Whoa, that's a lot. With surprises around every corner, anything can happen. Anything? Anything. Anything? Yes. Okay, but certainly not a giant crab, a mythical king cobra, or Master Wu smashing a crate. Those were literally just on screen, Chad. Wow! We've got all that and more in LEGO Party! برای نسل 8 و 9 ایکس PS. All right, next, a new look at a new team shooter from Dreamhaven and Moonshot Games. 20 players across 5 ships venturing into the most treacherous region of space, hoping to get their hands on the artifact. The game is called Wildgate, and the open beta starts next week during Steam Next Fest. And we're also very happy to announce the game will launch on July 24th for PC, PlayStation 5, and Xbox. Let's see what it means to get into some serious space shenanigans. سامر گیم فست همین امروز تمام میشه بره. اونم جزء سامر گیم فست اینجا حساب. ها گرفت. ولی دیگه اونجا یعنی احتمال نداره رزیدنت باشه. من مسئول این کارا باشم. خب این چه بازی است؟ هم بازی است. I'm proud to reveal to you the next game from Toronto-based Drinkbox Studios, the team behind the Guacamelee series and Nobody Saves the World. They're making a full 3D game that can be played alone or with a friend in co-op. You can find out more during Day of the Devs right after the show, but for now, here is the global reveal of Blighted. دو برابر من ارتفاع گردنش.
منم نسبتا زیادم ولی اون خیلی دیگه زیاده. دو برابر تو. میکروفون رو میتونست همونجا نگه داره. یعنی اندازه میکروفون بود نزدیرم. آره. saw the lives they lived and passed their knowledge to future generations. این استودیو یا استودیو قبلیه؟ شاید یکم فاصله داشته باشه. فکر کنم همین منظورش. ولی اینم جالبه ها. The brains of the living. No one saved the world. گفتی همچین چیزی بود اسم استودیوش. You harbor it too, I see. همین. آره قشنگه بازیش. جالبه. اوه کار هم داره. فکر کنم اون باسه رو که کش از رویش استفاده کرد یه چیزی مثل چیزایی تو ایلدن رینگ چون دقیقا همین باس اصلیه رو انگار زد روی اون یکی انیمی. تموم کردم. اوه There is more Blighted coming up right after the show. بازی اینم خیلی وقت پیش معرفی شده بود. First-person survival action horror game from Team Cloud. It's a new team of 50 with founders in Canada and Armenia. They partnered with the Unfinished Powerhouse label to bring this insane Unreal Engine 5 game to life with unpredictable monsters and visceral dismemberment. Here is your first. مریضی شاید البته ایلنس میشه مریضی ایل نمیدونم مریض بشه شاید. آره اینم اینا نگاه. اوه مینی اصلا حس مریضی داره واقعا بازی. خیلی بده. استرسام تو باشه. آره اصلا قیافه‌ها اذیت کننده. آره. اوه ترسناکه. آره این همون. بعد از این هم یه رسیدنس معرفی کنیم حالا هوای ترس. آره این قشنگه. این بازی قشنگه. بازی قشنگه. کم کم برسن تو بازی قشنگ‌تر. آره خیلی یه جوریه. آره بازی خیلی اذیته. واقعا نگاه کنم اذیت میشه. آره خیلی خاصه واقعا. حالا اینی که مثلا اینقدر گانداری یه مقداری شاید داشتی میگفت گانداری یه مقدار از ترسش کمتر کنه. این چی خیلی کم از ترسش کمتر. نه جالب بود. خیلی جالب در بودنش. آره خیلی باحال. افسردگی اصلا حال بد غیر از این بچه میاد. نسل نهم برای پی سی بفرستید. Poor little babies. All right, Mecha Break is one of 2025's most anticipated shooters, with its previous beta amassing over 300,000 concurrent players on Steam and 3 million players in total. In this game, you explore a sci-fi universe and pilot powerful mechs with immersive aerial and ground combat. As a top wish-listed game, players are clamoring to know just one thing: when is the release date? Well, here's Mecha Break's latest trailer with the answer you've all been waiting for. Growing Martian zones force the Thalassic Federation. آره ما فرار میکنیم سریع. موشک رو میزنه فرید. آره یاد میخواه رو استودیو نوک میزنن. ایران بود؟ نقشه وسط بود. فکر کردم اشاره مستقیم خیلی نقشه خیلی فارس زاویه از کپی رایت نخوریم یه وقتی. ممکنه هست کپی رایت داشته باشه. من صدا رو دارم. من ندارم. بازی سم بله. من علاقم نیست اینا.
بازی رباتیکی دیگه. رباتیک سوپر ژاپنی دیگه. آره ژاپنی. اوه این ژاپنی اون ژاپنی رو نشون بده. آره چقدر آهنگ داره میخونه، کپی رایت رو تقدیم میکنه به دیگه در امان نیستی ایمان جان. فکر کنم تو که بوش میاد. فکر کنم به خونه ایمان نزدیک‌تر باشه. پایان نوشته بود ایکس باکس هستیم. In this next title, small-scale players traverse the oversized world around them, filled with local wildlife and hostile machines. Built by a small 8-person studio, this is Infinitesimals. شاید هم همین توضیح نده، بازی بعد داشته توضیح. چقدر اپی گیم پابلیش کرد. آره. دعا کنیم همه با هم که رزیدنت معرفی بشه. چه عجیب. انسان حشره است. انسان حشره. We must now face a stark reality. شاید بوداش خنده داره بازی. آره بازی ترسناکی بودشون واقعا. There's no more. یه بازی بود شبیه این بود یکم ولی خب خیلی فرق بود. آره این خیلی تیم بود. استار وارز و انسان و حشره. آره جالبه بازی. خوشگله. آره خیلی رزیدنت نیست. Whatever it takes. این به جه رزیدنت. آقا خیلی شبیه لیانه هست. خیلی برای همه چی به جز استریم 2026. Epic Game Store 2026 marks the 30th anniversary of a legendary video game franchise that I think we all know very well. Please check this out. واقعا این میتونه چیز باشه گفت یک سری افسانه‌ای گفت. خب رزیدنت همون رزیدنت یک ریمیک این زامبی رزیدنت یک بود دیگه باید همون باشه. آره همون زامبی معروفه. خب خوب حداقل یک چیز نشون بده. دیوینسیس نیاد. چرا دیوینسیس ای بابا نه دیگه باید یه چیزی از رزیدنت الان چیز کنه دیگه. این انسان کاریشه. صرفا بابا یه چیزی الان رزیدنت میگه دیگه نمیشه هیچی نباشه. نمیشه هیچی نباشه. حالا الان یه چیزی تشکر که از ساپورت. راجع به آخرین بازی رزیدنت صحبت کرد. گفت یه چشم به هم بزنین نسخه بعدیمون رو می‌بینید فکر کنم یعنی گفتش منتظر باشین فعلا نشون نمیده. Thank you, Takeuchi-san, for that very message. We cannot wait for when the time is right to share more leading into the anniversary of Resident Evil. Now it is time for the next big update for a beloved franchise. الان نداریم حداقل میتونین رو بدین. شاید تا آخر شوکیس یا شاید تو مراسم ایکس باکس. فکر کنم مراسم 30 سالگی خودش رو برگزار نمی‌کنه کپکام؟ نه کی خب. فکر می‌کنم اونجا باشه. بابا نمیخوام من رزیدنت میخوام. نه تو اصلا میگه موقع من نمیخوام. اومد صحبت کرد گفت استریت آف ریج اومد صحبت کرد گفتش که یه چشم به هم بزنین من آماده میشم که از رزیدنت آخرین بازی رونمایی کنم و اینا یه همچین چیزایی داشت میگفت. این چیه؟ شبیه کشتی کج هم هست دیگه. یا ادکس شد گفت که رفت بزنن سمت شبیه کشتی کج نیست دیگه. یکی ولی کشتی کجه آخه شلوار کشتی کجی داره. برای همین آره. آقا برای یه چیز رزیدنت داشت دیگه یک مجزه به اون گفتش مراسم 30 سالگی فکر کنم نشون میده نگفت؟ به این شاید بازی قشنگه. این چه روزیه؟
چیه دیگه؟ میدونم چیه ولی اسمش یادم نمیاد. استریت فایتر. فایتر بله. اینقدر خیابون شد که آره. حالا چیش بود؟ نمیدونم. مال خودش فکر کنم. آره. رزیدنت داشت شروع میکرد دیگه. انشالله یه چیز خوبیه داره آخرش داره نداره؟ باید داشته باشه بابا. چقدر 20 دقیقه وقت داره. 20 دقیقه میتونه باشه. ناراحت میشن. مادر ازش فرار کنه. آره مراسمش تا الان نمره خوبی نداره واقعا. حتی بازه خوبی هم توش بودن. 7 بوده به نظرم. 7 خیلیه. نه رزیدنتش بده میشه 9. 2 نمره بر رزیدنت؟ خب ولی نه فرق داره. 7 تا 9 خیلی مثلا 7 تا 5 فرق داره. من تا الان بهش 5 That was Last Flag, a new online action game from the new studio Night Street Games, which is the ultimate game of capture the flag set in the 1970s, as you saw. The closed alpha will be starting later this year. Next, we have a beautiful new trailer for a Souls-like action RPG game developed in China by Lenzi, Wuchang Fallen Feathers, which is launching on July 24th. Here's a رزیدنت میخوام. Really what you wanted. Fate is all set in stone. You can't change how it ends. این باید این بازی بشه آره به نظرم قشنگ بله این باید تکوهی که خوشم از مطمئن بزن بازیش نیستم چی چرا پارچه داره؟ بچه ها روز عرضه بازی رو گیم پس میان نه برامدگیش کن چی؟ برامدگیش کن خب موشن بس Where is the Wu-Tang clan? Find them. چی شد؟ بوتنگ این چرا؟ داداش به نظر داداش بوتنگی یا خواهر بوتنگی؟ Ghostface Killer is calling on you to rescue his Wu brothers. Wu-Tang: Rise of the Receiver is a new co-op action RPG with anime-style fighting,
and it's the debut title from the 53-member Brass Lion Entertainment. Now, here's a new look at Guild Wars 2, which has new updates, including player housing, and is free to play. This weekend, to celebrate SGF, you can take advantage of double XP all weekend long. My calling takes me far from home, where shared struggles My greatest advantage, adaptability. Their greatest weakness, my story. My story, my story is yours. برو بعدی قسم کردی ما اینقدر نزدیک به رزیدنت شد ولی توی چی آخه؟ چی شد؟ آقای اومد گفت رزیدنت رو توی مراسم 30 سالگی میگم یه چیزایی گفت چشم به هم بزنین بهتون نشون میدم یه همچین چیزایی داشت میگفت دقیق نتونستم چشم به هم خب کی چشم به هم بزنین؟ نمیدونم یا واسه نه چشم به هم زدین ولی نه این رسمش نیست آقا کرکنده چه کار میکنی کرکن نه واسطادی رسم مراسم چرا برای چی دستنش این که بازی فکر کنم ختم مراسم داره جمع‌بندی میکنه ممکنه جمع‌بندی کنه یه بازی خوب آخرش آره این موضوع هست آفرین برو باید بازی تخفیف آقا نمیخوام ای ول دقیقه از منتظر نیترسوی شده چیز بند میاد سال And I met Johnny Silverhand. Chip. Long story. Here is another game throwing back to a classic animation style. Enter a surreal world where you're a down-on-his-luck outcast who has to battle his inner demons, literally, in this action roguelike. Here's Into the Unwell. آهنگ من خیلی آشنایی انگار میشناسم بعدش داد خاجه گرفت بالا اینجاست که دنیاش دیگه تغییر Another relapse, huh? Get well soon. Maybe it's too much for someone like you. جالب بازی ای آقایی که بهم استرس میده ولی یا کاپل میگه منم میخواستم کاپل ممکن اصلا اون استرس کاپل چند نفره داره نه فکر چون همون دست دادن که چند نفره میگه شاید کاپل ولی جالبه وای به کاپل داره ولی خاصه همونقدر جالب بود Hey guys, I'm Ian Crew, the co-founder of 1047 Games. When we started Splitgate in our dorm room, we just wanted to make a game we could play with our friends, and 20 million of you played with us. Now, with the help from our amazing community, we've built Splitgate 2. Why? Because I grew up playing Halo, and I'm tired of playing the same Call of Duty every year, and I wish we could have Titanfall 3.
With Splitgate 2, we asked ourselves, how would we take portals to the next level? What if you could portal to entirely different worlds? So we combined the action, movement, and gunplay of arena shooters with the scale and intensity of something much bigger. Splitgate Battle Royale launches free right now, and it's fucking awesome. خیلی ادعا کرد و اصلا رو کلش هم نوشته که بازی‌های شوتر اول شخص رو دوباره خفن کنه. آهنگی کپی داره. هنوز اومده یا نه؟ آهنگ. شاید اشتباه حس کردم. فهمی چرا عالیه. حداقل به جای رزیدنت بازی فلان دور رو دادن به اسفیلد گیت. همه منتظر اسفیلد گیت بودیم اصلا ما از اول. بله. خیلی خوشحالم. به من صدا دارم. الان مثلا از دست روشن کپی رایت رو بخوریم. آهنگ داره؟ آهنگ چیز دیگه. میگم آهنگ ایمیجین دراگونز نه؟ فکر کنم. درست اسم به اسم نمیشناسمش. ولی چیز بودی، هوشیار بودی. حالا باز میتونه گیم پلی جالبی داشته باشه واقعا. بازی گیم پلیش ولی حوصله بازی آنلاین ندارم اینقدر دیگه. یعنی بازی آنلاین دارم دیگه. آره بازی گیم پلیش جالب، رایگان هم هست، بتل رویال هم هست. ولی آره دیگه واقعا بازی آنلاین خیلی باید دیگه خاص باشه آدم بخواد بره بازی. آره. یعنی قطعاً بازی قوی هست دیگه. بله. یکی شما یه مقدار بازی کرد. من بازی نکردم. Now we are honored to showcase the latest project from the talented minds at RGG Studio in Japan. اسم آهنگش نشورال. یه بازی بود شاید همون باشه ژاپنی تورو یاکوزا از یاکوزا هم بود استودیوش شاید دادا چیزی ازت دیده نمیشه بله بله آره این بازی همون که معرفی شده بود از همه استودیو یاکوزا بود درست آره کپیرایت نداره آهنگ تو باره این آره این بازی باحالیه نه یاکوزا آره البته یاکوزا نیست ولی اینم باحاله آره نه منظور که صحبت یاکوزا شد کلا بازی جالبی هست Mako. Daito. Daito. A Jap then, huh? Don't I look like one? You're not? So, what are you then? بله Sana. 俺が知りてえや You saw it at TGA last year as Project Century set in 1915, and now the full name has been revealed. Stranger Than Heaven, the brand new title from RGG Studio. This time it's now 1943, and knowing RGG, I'm sure more surprises are surely on their way. All right, well, we're almost done here, but we do have one final, very special global game announcement to share with all of you who've been waiting. Today we've showcased a lot of projects from teams around the world, including many brand new studios, and we're proud of that. But this one comes from a studio that is no stranger to delivering blockbuster games time and again.
When I first got a glimpse at this project last summer, I was absolutely blown away by the scale, scope, and ambition of this developer's vision. And while there are many places, really any place this game could have been revealed, we are so deeply honored that we get to share it with the world right here at Summer Game Fest. خب هیچ کدوم از چیزایی که تو ذهنم بود نیست. این چیه؟ نه این چیه؟ بازی بزرگ رو معرفی کنه چی؟ چندان چیز خاصی نیست. Grace. خیلی بزرگ میخواد معرفی کنه چیه این؟ Grace Ashcroft. Yes? My office. Oh, coming. This is about the report you asked for yesterday. It'll be ready in 3. No, 2 days, tops. Put a hold on that for now. We found another body. One that exhibits the same pathology as the others we've been investigating. Now I need a good technical analyst on this. Okay. I don't get it. وقتی رسید مردم و همیشه چیه بازیش؟ I know. فکر نمی‌کنم بازی باشه که آی پی از قبل داشته باشه. Alyssa died 8 years ago. چرا ایول ویتی نیست که بایی؟ Face the past. Grace. هستی مثلا نه اون دست هم نیست. فکر نمی‌کنم آی پی معروف باشه. یه چیز جدیده. Stay close. سایلنت هیل هم که نمیتونه باشه. I know now that you're the one that I've been searching for. The special one. The chosen one. Miss Ashcroft. Investigating all these strange deaths, huh? We need to keep our voices down. Have you seen the same shit I've seen? Please know that you are my hope. Everyone's gone. شبیه به ویتین که بود ولی رزیدنت گفتم رزیدنت 9 با عنوان دیگه که تو چیزا بود که یه اومد تاریخ ارزان داره 27 فوریه یا حس میکردم رزیدنت باشه گفته بودن اتحالا عنوانش یه چیز دیگه است چرا آخه هیچی از لیان ندیدیم من منتظر لیان یک چیز هی حس کردم میدین اونجا هم که یک اداره پلیس نشون داد یاد رزیدنت ایول 2 افتادم شبیه isn't just about survival horror. Expect high-stakes cinematic action too, with much more to share soon, leading up to its launch on February 27th, 2020. Amazing. Thank you, Capcom. That was an amazing announcement. Glad we kept it a surprise. Thank our co-host Lucy James. Did she do a great job, everyone?
Good job. چی بود؟ ببین اتاقا که کوچیک آره اصلا یکم اونجایی که اتاقا یاد رزیدنت 7 هم افتادم آره یکم کلا بخوام بگم and the highlighting more games, including the Xbox Game Showcase on Sunday. Stay tuned online to see coverage of many of the playable games at Summer Game Fest Play Days that's taking place this weekend. And make sure to stay tuned for Day of the Devs, which is coming up next with additional new reveals from incredible independent studios around the world and deeper looks at some of the independent games we showcased today. Thanks so much, everyone. Thanks to you, Lucy. Great job co-hosting. All right, that's going to do it for Summer Game Fest. We'll see you at Gamescom on August 19th, 2020. 26 آره اوایل سال 26 یه بار دیگه حس کردم Stranger Than Heaven, the brand new title from RG. Many brand. We are so deeply honored that we get to share it with the world. وای چقدر کامنت بده ای کسی دیگه نمیشه ایمان لباساتو در بیار خب این اصلا حس کنم وای به رزیدنت و یک کمی یک آقایی میاد اینجا یه خانمی باز از این چیزای مرموز ولی آخر رزیدنت 9 هم باید یه هلیکوپتر بیاد نجات ما این چون انگار پایان این سری رزیدنت یه جورایی دیگه نه یعنی این کاراکترهای معروفش حداقل حالا باید ببینیم چی میشه اونجا بعد این خانمه گیر افتاده بود حالا ما با کی بریم چی وجود باشه این راست میگی من نشستم پای سیستم دوباره با شلوارک بعد ایمان این استیکی رو گذاشته وای چه آب دهن گذاشتن ممکنه این خانم کاراکتر قابل بازی جدید باشه راست میگین چون فکر کنم یک کاراکتر خانم قابل بازی جدید قرار بود داشته باشه دیگه لیان پیر شده اونجا آره همشون همشون پیاز هست نگو لیان و کریس و کلر و ایدا آره ولی ایدا هم نشون بده ایدا لیان نشسته توی این کلو دارن زندگیشون من حس میکنم چیز باشه یعنی مثلا جالب میشه اگه لیان به عنوان یه راهنمای خفن بیاد وسط آره مثل حالتی که کریسو بیشتر میدیدیم توی رزیدنت های 8 و اینجور حالا تو شایعات بود که قرار بوده اول 9 چند نفره باشه خب خوب شد نکرده به نظرم رزیدنت بهتر چند نفره نباشه از اون رزیدنت 5 خیلی خوبه I know. That's where your mother. ولی دیگه اینقدر ترسناک در شاید این وسط یه چیزایی باشه این من یادم این ممکن هست لیان باشه به نظر فکر نمی‌کنم یا یک مرچنتی باشه این یه چیزایی انگار داره یادش میاد آره بیشتر وای به رزیدنت 7 داره آره کارگردانش همونه دیگه وقت گفتن خیلی ترسناکه و قراره مثلا خب یک انقلابی تو امیدوارم چیز بیشتری ازش بینه هیچ گیم پلی نشون از که فقط محیطو در نشون میده اینا رو دیدم یکم یاد کلا رزیدنت 7 افتادم اونجایی که این موجوده که اینجا میاد و اون چیز جدیدیه ولی هیچی نشون ندادن از خوده این آقای ممکنه معروف باشه برای همین صداش فقط داریم میشنیم تصویر نمیبینیم یا نه شاید هم صرفا مرموزیشه ببین اینجا راکان سیتی دیگه بمب اتم خورده آره اداره پلیس بیرون اداره پلیس خیلی دیگه بودن مطمئن شده ولی بازم آره اینجا اداره پلیس راکان سیتیه Everyone's gone. اولش همینطوری دیگه همینجا دسترس مثل ایکس میاد دنبال ما آره همون مجسمه اون چیه؟ عجیب صحنه‌های عجیب کلا زیاد خیلی مطمئن میدونی یعنی صرفاً زامبی و ویروس نیست چیزای ماورا طبیعی تو هم به نظر داره حالا بعد رزیدنت قشنگ 9 بودی یعنی نوشت رزیدنت 9 آره رزیدنت فلان الان هم چندین بار نشون داده آره 27 فوریه بعد دستش در نکنه بالاخره
And it will be playable to fans this August at Gamescom, where we'll also be hosting Opening Night Live on. Oh, I can't believe it! You kept that videos. خودی رفت سراغ این مراسم بعد از Picture this. مراسم بعد It's the 80s. And you are nestled between high fashion glamour and high ticket crime. In Snap and Grab, you will do cool crimes with only your camera. آره خیلی امتیاز مراسم بالاتره خیلی. بله فقط 10 من 9 رو واقعا بهش میدم. نمیدی بازه معرفی شدن تیلر مراسم رزیدنت 9 هم رزیدنت 9 رو فقط منتظرم کی تیلر میدن که یه از گیم پلیشون رو معلوم میشه. فقط یه تیزر معرفی بود دیگه، یعنی چیزی ازش به اون ندادن. بزرگ شدیم. چقدر زود دادم بزرگ میشه حالا تا وقتی رزیدنت معرفی شد همین میشه. جای بچه‌ها خالی نبودن. ونداد، امیرعلی، کسرا. آره میاد میبینن ایشالله. پا قرص لایو ها نبودن. بله. بخاطر امتحانات کذایی. بله. نه مراسم 10 خوبه. بله. خب بچه‌ها دمتون گرم که این لایو رو دیدین. عشقی جیگری. مراسم که تموم شد. شما 10 میدی 9 میدی چند؟ 100 در 1000 میشه 10%. 100 در 1000 میشه 10%. یه جورایی 1 داده ایمان به 1 از 10. نه ولی واقعا 9 و 10 میتونه باشه. آره تریلر شما چند بار دید شاید چیزی آدم دستگیر شه. حالا تحلیلام قطعا تا چند وقت دیگه میاد. بله. خب بچه‌ها دمتون گرم که با ما همراه بودین. اگه الان بودین که چقدر عالی، بعداً دارین میبینین اصلا بی‌نظیر. ما بخش رزیدنت 9 رو هم براتون حتما بخشمندی میکنیم که ویژه تر باشه. دمتون گرم تا لایو بعدی که یک شنبه هستش. بدرود. تو مراسم ایکس باکس منتظرتون. سلامت باشین و بدرود. خداحافظ بر همه. بفرمایید آقا برو. نه نمیشه. من تو کادرم. من هنوز رد نشدم. من تو کادرم. بی بچه خواب زده بسرم. خداحافظ. خدا نگهدار. من هنوز تو کادرم. هنوزم هستم بچه. منتظرم که شما به قسمت پایانی برسید و من لایو قطع کنم.